Kanal 35 ekranlarından, Önce Sağlık programından herkese merhabalar efendim. Ekranlarınızın başına hoş geldiniz. Bugün stüdyomuzda çok değerli bir doktorumuz var. Kendisini zaman zaman ağırlıyoruz, belki izleyenler hatırlayacaktır. İzmir Özel Ento Kulak Burun Boğaz Dal Merkezi'nden operatör doktor Fırat Demirtaşoğlu bizlerle birlikte. Mevsimsel alerji 7'den 70'e herkesin şu dönemde özellikle şikayet ettiği bir durum. Bunun tanı ve tedavisinden bahsedeceğiz. Işık tedavisi, sinüzit, horlama ve benzeri gibi rahatsızlıklardan bahsedeceğiz efendim. Doktorumuza sorularınız varsa 0232 alan koduyla 435 18 18'den ya da önceSağlık@kanal35.com.tr'den sorularınızı iletebilirsiniz efendim. Fırat Bey, hoş geldiniz. Merhaba, yayınımıza. hoş bulduk. Teşekkür ederim. Dediğim gibi zaman zaman ağırlıyoruz sizi, çok değerli bilgiler veriyorsunuz. Ekran başındaki izleyicilerimize hatırlatmak amacıyla biz sizi tekrar tanıyalım. Daha sonra konumuza dönelim. Kulak burun boğaz uzmanıyım. Ento Kulak Burun Boğaz Dal Merkezi'nde 2 senedir çalışıyorum. Daha çok ilgilendiğim alerjik rinitler, enfeksiyonlar, burun enfeksiyonları, sinüzitler ve bunun cerrahi tedavileri. Bunun hakkında bilgi vermeye çalışacağız bugün. Evet. Şimdiden teşekkür edelim o zaman size. Dediğim gibi 7'den 70'e herkesin şikayetçi olduğu bir durum artık mevsimsel alerji. Herkes de bir şekilde ev tozu, polen vesaire gibi şeylerden etkileniyor. Nedir aslında alerjik bu durumun tanımlaması? Mesela alerjik rinit, yani vücudumuza bir mikrop girdiğinde vücudumuzun bu mikroba verdiği, bu mikrobu öldürüp vücuttan uzaklaştırabilmek için verdiği reaksiyona biz enflamasyon diyoruz. Alerjik rinit mikrop olmadan vücudun bu enflamasyon yanıtını göstermesidir. Tabii herkeste yok, alerjisi olan hastalar bundan muzdarip ama alerjik rinit semptomları az da olsa ciddi alerjisi olmayan hastalarda da atopik bünyeli kişilerde de gözlenebilen rahatsızlıklardır. Özellikle polenlerin çok yoğun olduğu bu dönemlerde en sık gözlenen rahatsızlıklardan biri. Bizim alerjen dediğimiz dışarıdan gelen, mikrop olmayan, aslında vücuda bir zararı olmayan maddelere karşı vücudumuz aynı bir mikropmuş gibi, bir enfeksiyonmuş gibi yanıt veriyor. Bu burunda, akciğerlerde olabiliyor ya da ciltte olabiliyor. Bu reaksiyon sonucu bizim enflamasyon dediğimiz belirtiler ortaya çıkıyor ve bunun sonucunda alerjik rinit tanısı koyuyoruz hastalarına. Evet, genelde az çok belirtilerini biliyoruz ama biz tekrarlayalım isterseniz bir belirti olarak neler gösteriyor? Bu yüzden zaten enfeksiyonla belirgin belirtiler. Yani hastaların birçoğu zaten ben uzun süredir geçmeyen bir nezleden muzdaribim. Burnumda bir akıntı var, sürekli bir burun enfeksiyonum var diye gelir. Yani alerji konusunda bilgisi olmayanlar ya da alerjik rinit olduğunu farkında olmayanlar. Bunun tabii enfeksiyondan en belirleyici, ayırt edici özelliği uzun süre devam ediyor olması. Normalde bir gribal enfeksiyon, bir nezle yaklaşık 5 günde, 6 günde, en fazla bir hafta içerisinde geçer. Ama alerjiye bağlı bu tip şikayetler çok uzun süredir. Yani alerjen devam ettiği sürece hastada bu şikayetler de devam eder. En belirgin bulgusu burun akıntısı, burunda kaşıntı, hapşırma, arka arkaya hapşırma, burun tıkanıklığı, gözlerde yaşarma, kaşıntı. Tabii bu bizim alerjik rinit dediğimiz burunla ilgili alerjide gözlenen bulgular. Ve bunun daha ileri safhalarında solunum yolunda aşağılara doğru gidildiğinde astım belirtileri, nefes alamama, nefes darlığı, bir de atipik bulguları, öksürük, vücutta kaşıntılar, döküntüler, bu tip şikayetler de beraberinde gözlenebiliyor ama en tipik alerjik rinit bulgusu burunda kaşıntı, arka arkaya hapşırma, gözlerde yaşarma ve burun tıkanıklığıdır. Evet. Aslında ayırıcı tanıyı yapmak için uzun sürmesi en belirgin özellik. En belirgin özelliklerinden biri. Alerjenle muzdarip olduğunuz sürece alerjik şikayetleriniz devam eder. Tabii ilerlediği zaman da göğüs hastalıklarına da sebep oluyor söylediğiniz gibi. Kimi hastalarda alt solunum yollarına ilerleme gösterebiliyor. Kimisinde baştan direkt astım şeklinde ortaya çıkabiliyor. Kişinin genetik bununla ilgili rahatsızlığına bağlı olarak hastalık değişik yerlerde gözlenebiliyor. Astımlı hastalarda alerjik rinit görülme ihtimali çok daha yüksek ama her alerjik rinitli hastada astım gözlenecek diye bir şey yok. Evet, o da tehlikeli bir durum. İkisi birbirini çok fazla tetikleyebilir. Peki şunu sormak istiyorum ben. Böyle bir rahatsızlığı doğuştan mı ediniyoruz yoksa zamanla da olabiliyor mu? Vücut reaksiyon gösteriyor. Bu bir kere genetik bir rahatsızlık. Yani bu sonradan bizim bazı şeylere bağlı olarak gelişmiş bir rahatsızlık değil. Ya da bunu bazen hastalar da soruyor. Yani doktor bey ne yapmamız gerekir ki biz alerjik şikayetlerimiz, alerji hastalığımız olmasın? Bunu hastanın yapabileceği bir şey yok.
Zaten alerjinin şu an için tıbben de tam olarak nedeni bilinmiyor. Yani ne oluyor da dışarıdan gelen yabancı bir maddeye vücut sanki bir enfeksiyon ajanıymış gibi yanıt veriyor. Bu da bizim bildiğimiz bir şey değil açıkçası. Ama sanayi toplumlarında daha çok gözleniyor olması, özellikle genetik yatkınlığı olan kişilerde bu sanayi artıklarının bu alerjik rahatsızlıkları arttırdığının göstergesi. Tabii sanayileşme arttıkça büyük şehirlerde daha sık gözlenen bir rahatsızlık. Çünkü etrafınızdaki alerjen olabilecek kimyasal madde sayısı artıyor. Yani karşılaşacağınız ama hani bunun sonradan edinilmiş, edinsel bir rahatsızlık olmadığını biliyoruz. Evet, yani anne babada görülüyorsa peki çocuğa geçme olasılığı kesinlikle çok yüksek. İş ortamı, çalışılan yerler, bunlar da... Bu tamamen kişiye bağlı bir şey. Yani neye alerjiniz olduğuna bağlı. Sizin polen alerjiniz varsa, açık havada çalışıyorsanız korkunç rahatsız olursunuz. Yapamazsınız yani. İlaç kullanmadan durmanız mümkün değil. Ya da bir mantara alerjiniz varsa, ev tozuna alerjiniz varsa kapalı havasız bir ortamda, rutubetli bir ortamda çalışmanız mümkün değil. Yani herkesin zannettiği gibi işte benim iş ortamım çok kirli, o yüzden bende acaba alerji oluyor ya da benim iş ortamım çok tozlu, ondan mı alerji oluyor? Böyle bir şey yok. Eğer sizin o iş ortamında bulunan bir alerjen varsa bundan rahatsız olursunuz. Ama alerjen yoksa istediği kadar kirli olsun. Yani bu sizi rahatsız etmez. Evet, şimdi çocuklarda da çok görülüyor aslında alerji. Birazcık daha sanırım bu polenler vesaire dediğiniz gibi çalışma ortamları çok etkiliyor. Neler öneriyorsunuz peki alerjisi olan hastalara? Neler yapmalılar? Şimdi yani çocuklardaki alerjiyle yetişkinlerdeki alerji birbirinden farklı değil. Yani aynı sonuçta alerjen ve tedavisi de üç aşağı beş yukarı aynı. Sadece çocuklarda bir farklılık gösteriyor. Çocuklarda küçük yaş grubunda daha sık gözlenen ama yaş ilerledikçe ortadan kaybolabilir alerjik rahatsızlıklar. Ama yetişkinlerde böyle değil. Yetişkinlerde olay birazcık sabitleniyor gibi, daha uzun süreli oluyor. Bir de çocuklarda tabii alerjik rahatsızlıkların çok sık olması beraberinde yetişkinlerde farklı, çocuklarda farklı beraberinde hastalıklar ortaya çıkarabiliyor. Yani çok alerjik bir çocukta geniz etlerinin de normalden fazla büyümesini beklersiniz. Bu sonuçta bir enflamasyon, aynı enfeksiyon gibi vücudun verdiği bir yanıt. Buna yanıt olarak da bizim lenfoid doku dediğimiz geniz etinde de büyüme olacaktır. Tabii bu alerjik bir çocuğun geniz etinin büyümesine, geniz etinin büyümesi çocuğun serozotit dediğimiz orta kulakta sıvı toplanmasına sebep olabiliyor. Yani alerjik çocuklarda geniz eti problemleri ya da orta kulakla ilgili problemler daha sık gözleniyor doğal olarak. Yetişkinlerde de yani en büyük sıkıntı uzun süren alerjide burun içerisinde ödem, sinüslerin kapanması ve buna bağlı olarak sinüzitlerin gelişmesidir. Yetişkinlerde de böyle problemi var alerjinin ama tedavi olarak çocukla yetişkin arasında bir farklılığı yok. Aynı sadece tabii yani dozaj olarak gerek bazı ilaçların kullanımı olarak çocuklara göre yetişkinlerde biraz daha rahatız. Alerji testleri yapılıyor. Dediğiniz gibi aslında çok fazla bunun sebebi bulunamadı henüz. Vücut bir reaksiyon gösteriyor ama neden? Peki alerji testleri bu konuda nasıl yardımcı oluyor? Şimdi alerji testinde bizim birçok elimizde alerjen var. Yani bunlar alerji yapabilir diye tespit edilmiş alerjenler var. Bunlar düşük dozlarda alerji testlerinde kişilerin deri altına veriliyor. Ve bunda bir reaksiyon gelişip gelişmediğine bakılıyor. Bu alerjenler işte bazıları mantar ifleri, bazıları polenler, bazıları hayvan kılları, ev tozu akarı. Yani bizim şu ana kadar belirlediğimiz alerjenle ilgili bütün alerjenler, alerjiyle ilgili bütün alerjenler. Bunları biz deri altına verip burada bir reaksiyon gelişip gelişmediğine bakıyoruz. Ama alerjik deri testleri birçok şeyden etkilenir. Yani yaklaşık kimi hekime göre 15 gün, kimi hekime göre 1 ay içerisinde kullandığınız tek bir antihistaminik bile alerjik deri testinin yanlış çıkmasına sebep olabilir. Dolayısıyla alerji testlerini aslında alerji döneminde yapmak çok uygun değil. Çünkü zaten alerjinin yoğun olduğu dönemlerde hasta şikayetleri nedeniyle muzdarip, burnu tıkalı, nefes alamıyor, hapşıramıyor. Şimdi siz o hastaya 1 ay hiç ilaç kullanmayacaksınız, ondan sonra geleceksiniz, testi yapacağız demek çok doğru olmaz. Alerji döneminde hastaları tedavi edip o alerji dönemini atlattıktan, hasta rahatladıktan sonra 1 ay ilaçsız bir dönem geçirip ondan sonra deri testini planlamak gerekir. Ve deri testi maalesef yani siz her şeye dikkat etseniz, ilaç kullanmasanız da bazen olumlu sonuç vermiyor. Tespit edemeyebiliyoruz. Dediğim gibi bizim deri testinde kullandığımız alerjenler şu ana kadar bizim bulabildiğimiz yani bunlar yapıyor dediğimiz alerjenler ama
bizim bulamadığımız, bilmediğimiz birçok alerjen de var. Bunlar gözden kaçabiliyor, deri testinde ortaya çıkmayabiliyor ya da deri testinin içeriğinde bulunmayabiliyor. Yani sizin satın aldığınız ve kullandığınız deri testinin içeriği yeterince geniş kapsamlı değilse yaptığınız deri testinde kişinin o sizde bulunmayan alerjene karşı alerjisi olabilir ve bunu tespit edemeyebilirsiniz. Ama şu an için en iyi tanı yöntemlerinden biri deri testleridir. Evet, bir diğeri de sanırım hastanın size şikayetleri. Tabii, yani şikayetleri, Onda muayene görülen. bulguları kesinlikle. Onlar daha güvenilir. Şikayeti ve muayene bulgusu hastanın alerjisi olduğunu tanısını koydurur. Deri testinin amacı alerjisi var mı yok mu değil. Deri testinin amacı neye alerjisinin olduğunu saptamak. Yani biz zaten muayene ettiğimizde bir hastayı, şikayetlerini dinlediğimizde onun alerjisi olduğunu tespit ediyoruz. Deri testindeki amaç neye alerjisi var onu bulabilmek. Tabii bunun ne faydası var? Deri testinde bir ev tozuna karşı alerjisi olan bir çocuğa bazı önerilerde bulunup alerjik şikayetlerin azalmasını sağlayabilirsiniz. Evet. Yani inorganik... Hattımızda bir izleyicimiz var. Bekletmeyelim isterseniz. Alo. İyi günler. İyi günler. Öncelikle böyle bir program yaptığınız için sizlere çok teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz efendim Teşekkür katıldığınız için. Benim hocamıza sorum şu olacaktı. Tabii ki, buyurun. Benim 10 yaşında bir kızım var. Allah 5, bağışlasın. sağ olun, 5 yaşından beri burnu kanıyor. Ve ayaklarında, kollarında ara ara morarmalar oluyor. Ben burada devlet hastanesine götürdüm Ankara'da. Hocam dedim böyle burnu kanıyor ve ayak kollarında morarmalar oluyor dedim. Onlar da tam kan sayımı, periferik yayma falan yaptılar. Bir şey yok deyip gönderdiler. Ama ben lösemiden korkuyorum. Duyduğuma göre böyle hani morarmalar, burun kanaması lösemiden kaynaklanıyor diyorlar. Hocamıza sorum şu, acaba bunlar yeterli mi? Burun kanaması oluyor, morarmalar oluyor. Bu tam kan sayımı, yani periferik yayma yeterli mi? Ben kapatayım, televizyondan dinleyeyim. Tamam. Peki, geçmiş olsun. Çok teşekkür Teşekkürler, ederiz. iyi günler. Sizin branşınızın dışında bir konu oldu. Yok, yani branşımızın içinde de konumuzla alakası yok ama yani tabii ki böyle bir muzdaripse hastamıza o konuda bilgi verelim. Şimdi burun kanaması bizim çocuklarda çok sık gördüğümüz bir rahatsızlık ve açıkçası aileleri en çok korkutan rahatsızlıklardan biri. Bunun nedeni de maalesef internetteki bilgi kirliliği. Yani burun kanaması diye internete yazdığınızda arama motoruna ilk çıkan hastalıklar işte lösemi, lenfoma olabilir, kanama bozukluğu, kanama hastalıkları olabilir şeklinde çıkıyor. Tabii bu halk arasında işte burnu mu kanıyor, çocuğun lösemi olabilir, işte bunun altında ciddi bir rahatsızlık olabilir şeklinde. Tabii hastalarda bu endişe yaratıyor. Burun kanaması çoğu zaman çok basit, çocuklarda özellikle çok basit problemlerden ortaya çıkar. Yani eğer çocuğunuzun çok burnu kuruyorsa, bunu temizlemek için uğraşıyorsa, bunun dijital travma dediğimiz parmakla travma sonucu burun kanamaları ortaya çıkacaktır. Bunun dışında nezle, grip, alerjik çocuklarda özellikle burun içerisindeki ödemin artmasıyla oradaki damarlarda genişleme ve kanama ortaya çıkabilir. Arka arkaya hapşıran bir çocukta o hapşırmanın yarattığı basınçta burunda kanama ortaya çıkabilir. Yani tabii ki yani lösemi de bir burun kanaması yapan hastalıklardan biridir. Ama hani lösemisi olan çocukta sadece burun kanaması olmaz. Genellikle durdurulamayan, çok uzun süren burun kanamaları ortaya çıkar ve yine lösemi de işte tam kan sayımı, size Ankara'da ilave ne tetkikler yapıldı bilmiyorum ama tetkiklerle, periferik yaymayla ortaya çıkabilen bir rahatsızlıktır. Eğer oradaki doktorunuz lösemiden şüphelenseydi, yani tahlillerinin sonucunda, emin olun sizi eve bir şeyi yok deyip yollamazdı. Sizin içiniz rahat olsun. Öyle bir problemi olduğunu düşünmüyorum. Yani bizim de burada çok sık karşılaştığımız bir şey burun kanamalı çocuklar. Tekrar bir takibe alınırsa sebebi bulunur diye düşünüyorum. Geçmiş olsun diyelim izleyicimize de. Mevsimsel alerjinin şeyden bahsediyorduk, yani evet. test sonucunda ortaya ev tozu akarı çıkarsa aileye şunu diyebilirsiniz. Yani evde organik hiçbir şey bulundurmayın. Çarşafları, yorganı, pamuklu olmasın. Tamamıyla sentetik olsun. Mümkünse mümkün olan en az halı olsun evin içinde. Mümkünse sürekli temizlik yapılsın. Yatak çarşafları sürekli değiştirilsin. Tabii bu basit alerjisi olan biri için bunları söylemek ve bunları yapmak çok zor bir şey ama o kadar yoğun, o kadar sıkıntılı alerjik çocuklar, alerjik yetişkinler var ki yani yeter ki şikayetleri daha az olsun diye bunları rahatlıkla yapabilecek insanlar var. O yüzden deri testinin böyle bir faydası var. Polen alerjisi olanlarda çok
bahar aylarında çok rüzgarlı havalarda dışarıya çıkmayın diyoruz. Mümkün olduğunca tabii, yani bu ne kadar yapılabilir kişiden kişiye değişen bir şeydir. Yani deri testleri sonucuna göre sizin uzak durmanız gereken alerjeni belirliyoruz. Polenlerden uzak durmakta Herkesin çok polene karşı zor. alerjisi yok. O durumda Ama polene birazcık karşı daha- alerjisi olanlar mevsimsel olarak, yani polenlerin yoğun olduğu dönemde ilaç kullanacaklar alerjiye karşı. Evet, başta bahsetmiştik sanırım. Bir mevsimsel olan alerjimiz var. Bir de yıl boyu Kabaca süren. şu an alerji, özellikle rinit alerjiyle ilgili burun enflamasyonunu ikiye ayırıyoruz biz. Mevsimsel alerjik rinit dediğimiz, özellikle bu mevsimlerde ve sonbaharda, bahar aylarında gözlenen alerjiler. Bir de perennial, yıl boyu devam eden alerjiler. Bunlar tabii kişinin maruz kaldığı alerjene bağlı değişiyor. Yani işte ev tozu akarı yıl boyu devam eden bir alerjen. Ama mevsimsel olanlar, sadece polen alerjisi olanlarda gördüğümüz, işte polenlerin çok yoğun olduğu dönemde gözlenen alerjen. Özellikle bizim işte bölgemiz polen açısından çok sıkıntılı yoğun, bir bölge. evet. Bizde de en sık gördüğümüz işte zeytin polenleri, zeytine karşı alerji. Maalesef yani bu bölgede insanların alerjik şikayetleri daha fazla gözleniyor. Bunun için mecburen ilaç kullanmak durumundayız alerjinin yoğun olduğu dönemlerde. Evet. Tedavi yöntemlerine gelmek istiyorum birazcık da. İlaç tedavisi uygulanıyor anladığım kadarıyla. Birazcık daha bizi bilgilendirebilir misiniz? Şimdi aslında bu yanlış bir bilgi. Alerjinin tedavisi yok. Yani alerjik şikayetleri tamamen geçirecek, bir daha sizde alerji olumuna engel olacak bir ilaç tedavisi yok. Böyle bir ilaç yok. Bizim alerji için kullandığımız ilaçlar sizin hastaların şikayetlerini geçirmeye yönelik. Yani hastayı tedavi etmeye yönelik değil. Çünkü sizin vücudunuzun verdiği reaksiyon bir anormal reaksiyon. Yani bu ortada bir enfeksiyon ajanı yok, bir mikrop yok, vücuda zararlı olan hiçbir şey yok. Ama buna rağmen vücudunuz buna bir aşırı reaksiyon veriyor. Ve bunu bizim engellememiz mümkün değil. Sadece geçici olarak verdiği reaksiyonu engelleyebiliriz. Bunu da ancak ilaçlarla yapabiliyoruz. Yani alerji için kullandığınız ilaçlar sizi ömür boyu iyi etmeyecek. Sadece ilaçları kullanırken iyi olacaksınız. Bir kere bunu kabullenmek gerekiyor yani alerjisi olan hastalar için. Çünkü birçok hasta bu ilaçları kullandım, bir ay çok iyiydi. Sonra ilacı kestim, tekrar başladı diyor. Yani böyle, çünkü ilaç tedavi amaçlı değil. Yani o sizin şikayetinizi geçirmeye yönelik. Peki ne olacak? Yani yıl boyu alerjisi devam eden bir hastada yıl boyu ilaç mı kullanması gerekecek? Bu bazı hastalar için maalesef geçerli. Ama bu ilaçları mümkün olduğunca en az dozda kullanarak, mümkün olduğunca düzensiz kullanarak, yani birkaç ilaç alternatifi vardır. Birkaç ilacı sürekli değiştirerek, kullanarak bu şekilde korunmak mümkün alerjik şikayetlerden. İşte bir son zamanlarda biraz sonra bahsedeceğiz. Bu ışık tedavisi, Rinolight denilen tedaviyle, eğer yıl boyu bir alerjiniz varsa çok yoğun, ilaç kullanımını azaltmak, daha az ilaç kullanmayı sağlamak mümkün. Ama bunun dışında şu an için alerjiyi %100 tedavi edecek bir ilaç tedavisi yok. Tipik olarak alerjik hastalarda kullandığımız ilaçlar nazal steroid dediğimiz burun içerisinde kullanılan spreyler. Bunun dışında antihistaminik dediğimiz ya da montelukast sodyum dediğimiz, bunlar tabii ki kimyasal isimleri, piyasa isimleri farklı ilaçlar bunlar. İlaçlar, bunlardan kullanımıyla kişi şikayetlerini azaltabilir, yok edebilir ama tedavi olamaz. Bir izleyicimiz daha var. Alo. Alo. Buyurun, hoş geldiniz yayınımıza. Hoş bulduk. Ben doktora birkaç sorum vardı da. Tabii ki Buyurun. alalım sorularınızı. Ben astım hastasıyım. Benim de alerjim var. İşte o yüzden hep burnum kan geliyor. Kan mayalanmış bir şekilde geliyor. Nasıl geliyor kan? Pardon? Mayalanmış bir şekilde. Katı bir Pıhtı şekilde. geliyor, anladım. Hı hı. Boğazımdan hep geliyor ve benim ona da alerji dediler. Hem astım hem alerjim bir türlü geçmiyor. Çok uzun sürekli oluyor. İlaç kullanıyor musunuz? Astım ilacı kullanıyorum. Bir Ne- de alerji hapı kullanıyorum. Ne kullanıyorsunuz? Morfin galiba. Pardon? İsmini bilmiyorum desem. Morfin değildir. Şimdi bakın, yani alerjinizin boyutuna göre ilaç planlaması yapılması gerekiyor. Eğer şu an kullandığınız ilaçla alerjik şikayetleriniz geçmiyorsa bunu geçirebilecek başka ilaçlar kullanılması lazım. Yani
hani deminki şey dedim, hani kan gelmesi için. Ama şimdi alerjik riniti olan hastalarda eğer tedavi etmezseniz, yeterli ilaç kullanmazsanız kanama olur. Bir de tabii şu var, alerji için kullandığımız burun spreyleri de uzun süreli kullanımda kanamalar yapabilir. Yani kanamanızın neden olduğunu anlamak için sizi muayene etmek lazım benim. Anladım. Özellikle kanamanızın yoğun olduğu bir dönemde bir kulak burun boğaz hekimine başvurursanız o sizi muayene edip kanamanın neden olduğunu anlayıp ona yönelik bir tedavi planlayacaktır size. Sağ olun, teşekkür ederim. Bir şey değil. Biz teşekkür ediyoruz. Geçmiş olsun Nurcan Hanım. Evet. Mevsimsel alerjide tedavi yöntemlerinden bahsediyorduk. Daha doğrusu tedavi yöntemi demeyelim. Bir tedavisi yok. Reklamların ardından... Semptomatik tedavi diye geçiyor. Yani hani aslında tedavi yöntemleri demek yanlış değil ama semptomatik tedavi diyelim. Tamam. Bu konuya reklamların ardından devam edelim dilerseniz. Sevgili izleyenler, reklamların ardından biz buradayız. Eğlencenin tek adresi Keyfi Sefa. Doğanın kucağında eşsiz manzarası ve kaliteli hizmet anlayışıyla düğün, davet ve tüm organizasyonlarınızda Keyfi Sefa Bel Kahve Şubesi ile sizleri ağırlamaktan keyif duyar. Üstelik her şey dahil sadece 2750 TL. Keyfi Sefa, özlenen eğlencenin beklenen mekanı. Hediye Giyim. Tesettür giyimde kalite ve ucuzluğun tek adresi. Modern çizgisi, zengin model çeşitleri ve yıl boyu devam eden indirimleriyle Karabağlar, Gediz, Bozyaka şubelerinde sizleri bekliyor. Geniş ürün yelpazesiyle simit, pasta, börek, tatlı tuzlu kurabiye çeşitleri, zengin kahvaltı menüleriyle İpek Unlu Mamulleri. Karşıyaka şubesiyle hizmetinizde. Göz aldanır, damak asla. Yıllardır mutfaklarınızda. Orkide. Sağlıkla, güvenle. Lezzeti ve kalitesiyle dünyaca ünlü İspir fasulyesi şimdi Alsancak Kuru Fasulyeci'de. Müşteri memnuniyeti ve hijyeni ön planda tutan Kuru Fasulyeci, Alsancak Gönül Yazar Sokağı Okur Emlak yanında sizleri bekliyor. Lezzet ve kalitenin buluştuğu yer. Özkent Unlu Mamulleri. Zengin kahvaltı menüleriyle her şey doğal, her şey taze. Özkent Unlu Mamulleri Çiğli'de sizleri bekliyor. Emay Gurme, çiftlikten sofranıza gelen lezzet. %100 güvenilir, taze ve doğal. Emay Gurme, doğal lezzetlerin buluştuğu özel bir yer. İçinden dünyanın suyu geçer, kimse duymaz. Yüksek teknoloji ürünü Türkiye'nin sessizi. Esen Plastik, sessiz atık su boru sistemleri. Dürüm, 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 dönerci. Dürüm, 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 dönerci. Simsiyah, Ece'nin koyunları, yapayalnız. Tuzaklar. Sen ne söylüyorsun bakayım? Şarkı, dönerci şarkısı bu. Ben onu dönence diye biliyorum ama. Ya işte sağdan soldan ben öyle duyuyorum. Gel ben sana doğrusunu açayım martı kuşu gel. Nereden açacağım? TTNet Müzik'ten. Aa. TTNet Müzik'ten isterseniz bir şarkıyı, isterseniz tüm albümü indirin. Sevdiğiniz şarkıları istediğiniz zaman dinleyin. Siz de kuşlar gibi özgür olun. Ricky Martin'da var mı Ricky Martin? TTNet, iletişimde özgürlük, eğlencede özgürlük.
Değerli izleyenler, Önce Sağlık programı kaldığı yerden devam ediyor efendim. Stüdyomuzda İzmir Özel Ento Kulak Burun Boğaz Dağın Merkezi'nden operatör doktor Fırat Demirtaşoğlu bizlerle birlikte mevsimsel alerji ve tedavi yöntemlerinden bahsedeceğiz. Işık tedavisi özellikle konumuz. Ayrıyeten vaktimiz kalırsa da sinüzit konusuna değinmek istiyoruz. Tekrar telefon numaralarımızı hatırlatmak istiyorum. 0232 alan koduyla 435 18 18. Doktorumuza sorularınızı iletebilirsiniz efendim canlı yayınımızda. Evet. Nereden devam edelim? Mevsimsel alerjide kaldık. En son tedavisinden bahsediyorduk. Evet. Mevsimsel alerjik rinit veya yıl boyu alerjik rinitte kullandığımız ilaçlardan. Yani dediğim gibi sürekli ilaç kullanımı olan hastalarda ilaçları kısıtlamak, mümkün olduğunca az kullanmak ya da işte bir ilacı kullanıp bir süre onu kesip başka bir ilacı kullanmak şeklinde ilaç değişerek tedavi devam edilebilir. Sonuçta kullanılan ilaçlar semptomatik şikayetleri giderici ilaçlar, yani hastalığı tedavi edici ilaçlar değil. O yüzden mecburen hasta şikayetlerinin gidermesi için ilaç kullanmak zorunda. Ama tabii bugün için ilaçların alternatifi olabilecek bir tedavi de var. Rhinolite denilen tedavi yöntemi, evet. İşte ışık tedavisi diye de geçiyor. Çok kabaca bir probla burun içerisine verilen ultraviyole, bir kısmı ultraviyole, bir kısmı daha düşük dalga boyunda ışınlarla alerjik hassasiyetin azaltılmasına yönelik bir tedavi terapi şekli. Yaklaşık 8 ya da 10 seans uygulanan bir tedavidir. Bu tedavinin amacı şudur: yani bir alerjik riniti olan, yani burun alerjisi olan kişilerde alerjik rinitin şikayetlerini mümkün olan en az seviyeye indirebilmek. Bazı hastalarda Rhinolite tedavisi sonrası çok ciddi rahatlama, alerjide çok ciddi azalma oluyor ama bazı hastalarda aynı etkiyi göremiyoruz. Standart olmamasının sebebi her hastada alerjinin boyutunun standart olmaması, her hastanın alerjeninin farklı olması. Ama özellikle yıl boyu süren alerjilerde hani ilaç kullanımını en aza indirmek için, sonuçta ilaçlar da kimyasal bir maddedir. Evet. Bu tedaviyi denemekte kesinlikle fayda görüyorum ben. Gerçekten bu tedaviyi kullanıp ciddi oranda fayda sağlamış hastalarımız var. Tedavinin bir diğer olumsuz demeyeyim de bir diğer yanı Rhinolite tedavisinin hayat boyu olmaması. Yani size Rhinolite uygulandığı zaman alerjik şikayetlerinizde bir azalma gözlenecek ama bu yaklaşık 1,5-2 yıllık bir süreçte, yani 2 yıl sonra mutlaka tekrar edilmesi gerekiyor. Bu ışınlarla burun içerisindeki alerjiye yanıt veren hücre sayısını, alerjiye yanıt veren bölgeleri azaltarak alerjik şikayetleri azaltmayı amaçlıyor. Tek yan etkisi en çok sorulur hastalardan, işte Rhinolite'in yan etkisi var mı, bir zararı var mı diye. Bir zararı yok. Yan etkisi de belli belirsiz burun içerisinde tedavi sırasında bir kuruma meydana getiriyor ama öyle çok ciddi rahatsız edici bir kuruma değil. Tedavi sonrasında bu hemen geçiyor zaten. Seanslar yaklaşık 10 dakika süren seanslar. Genelde kurumanın durumuna göre, eğer çok fazla kuruma olduysa burun içerisinde 3-4 günde bir seansları yapıyoruz. Eğer hastada bir kuruma yoksa, rahatsa 2 günde bir seansları uyguluyoruz. Bu seansların sonucunda ümit ettiğimiz hastaların hiç ilaç kullanmadan alerjik belli bir dönemi geçirebilmesi, ama bazı hastalarda da ilaç azaltma gibi bir etkisi oluyor. Yani 3-4 ilaç kullanan, 3 ilaç kullanan hastalar var alerji nedeniyle çok yoğun alerjisi olup. Hani Rhinolite sonrasında en azından bunu 1'e indirebiliyoruz ya da daha düzensiz ilaç kullanımı sağlayabiliyoruz. Yani sürekli kullanmak zorunda kalmıyor hastalar. Bu bir alternatif tedavidir. Evet. Bu alternatif tedavinin bir avantajı da biliyorsunuz gebelik ve emzirme dönemi bizim ilaç kullanımının en kısıtlı olduğumuz dönemler. Evet. Gebelik ve emzirme döneminde de kullanılabiliyor olması. Özellikle alerjisi olan gebe veya emziren hastalarda çocuğa kullandığı alerjik ilaçlar geçmemesi için birçok alerji ilacını kullanamıyoruz. Anne sütüne olumsuz etkileri olmaması için. Ama Rhinolite'ın hiçbir yan etkisi yok. Gebelikte de emzirme döneminde de rahatlıkla kullanılabilen bir tedavi. Onlara özellikle önerdiğimiz bir tedavidir. Evet. Evet, aslında çok uzun süre ilaç kullanmaktansa böyle bir tedaviyle 1-2 sene sosyal hayata daha kesinlikle rahat edecek. Dediğim gibi alerjinin kesin bir tedavi yöntemi yok. Bu bir alternatif tedavi yöntemi. Özellikle uzun süreli ilaç kullanımı olan hastalarda bunu azaltmak amacımız zaten. Evet. Bu dediğiniz gibi de 1-2 sene sonra tekrar alerji baş gösterdiğinde tekrarlanabilir bir tabii ki. tedavi yöntemi. Evet. Yani bununla birlikte kişilerin de
rahatlaması söz konusu diye düşünüyorum. Herhangi bir ağrı, acı vesaire bir yani şey yok. o tarzda hiçbir sıkıntısı yok. Sadece işte burunda bir kuruma meydana getiriyor ama hani bu geçici, yani bu 8 seans sırasında oluşan bir kuruma, sonrasında rahatlıyor. Hamilelikte bile kullanılabilir uygulanabiliyor. kesinlikle. Evet. Rahat bir yöntem. Çok kısa sizden mevsimsel alerjisi olan ya da alerjisi olan kişilere tekrar bir neler öneriyorsunuz? Onları alalım. Ondan sonra sinüzit konusuna Şimdi geçmek mevsimsel istiyorum. alerjisi olan kişilerin şu an şikayetlerin en yoğun olduğu dönem. Evet. Yani en sıkıntılı oldukları dönem. Şu an ilaç kullanımı dışında yapabilecekleri hiçbir şey yok. Yani alerji için kullandığımız ilaçları kullanarak mümkün olduğunca kendilerini daha rahat tutmaya çalışacaklar. Polenlerden kaçının demek çok mantıklı bir şey değil. Özellikle günlük hayatın içinde aktif çalışan insanların polenden kaçınması söz konusu değil. Evet. Şu an için. Maskeyle ama dolaşmak yani hani çok çok kolay yapılabilecek şeyler değil. Evet. Ama en bir azından izleyicimiz var. Ben hep bölüyorum ama. Alo. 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 Birazdan tekrar arkadaşlarımız bağlayacaklar. Ama en azından yani Alo. aktif çalışmayan bir insansa, emekliyse, ne bileyim okula gitmeyen bir çocuksa, özellikle çok rüzgarlı havalarda dışarıya çıkarılmayabilir. Yani dışarıya çıkması engellenebilir. Birazdan bağlayacaklar sanırım izleyicimiz. Dışarıya çıkması engellenebilir. Bu sayede alerjik şikayetleri en aza indirebiliriz ama yani hani günde aktif çalışan, sürekli dışarıya çıkması gereken bir insan için hani polenden kaçının demek çok mantıklı bir şey değil. Hastaların mecbur ilaç kullanmak zorundalar. Şikayetlerin boyutuna göre ilaçların da miktarı değişecektir, kullanacakları ilaçların. Onun dışında bu dönem geçtikten sonra daha önce hiç test yaptırmadılarsa mutlaka bir test yaptırsınlar. Neye karşı alerjisi olduğunu bilmeli hasta. Onun dışında işte alternatif olarak çok sık ilaç kullanıyorsa Rhinolite tedavisini deneyebilir. Bunun dışında önerebileceğim başka bir şey yok. Ama yıl boyu alerjisi olan hastalarda mutlaka Rhinolite tedavisini öneririm. Bir de tabii ki ev tozu, akarı, en sık gördüğümüz şey ev tozu alerjenidir. İşte mümkün olduğunca evlerinde organik ürünler bulundurmasınlar. Yani bu kastettiğim işte yünlü yatak çarşafları, yünlü battaniyeler, yorganlar, bunları daha çok sentetik kullanmak durumundalar. Yünlü halılar mümkün olduğunca olmamalı, sentetik olmalı. Halıyı da mümkün olduğunca olmamalı aslında. Yani ne kadar az halı kullanılırsa o kadar iyi. Ev mümkün olduğunca sık temizlenmeli, yatak çarşafları çok sık değiştirilmeli. Yani bu sayede korunmak mümkün. Klima kullanılıyorsa bunun filtresini çok düzenli olarak değiştirmeli. Mümkünse çok kullanılmamalı. Evet. Yani bu sayede biraz önüne geçmek mümkün. Özellikle çocuklarda da çok rahatsızlık sağlıyor klima, değil mi? Çocuklarda diğer hastalıkları provoke ettiği için çok büyük sıkıntı oluşturuyor. Yani çocukluk çağının en sıkıntılı hastalıkları özellikle bizim branşımızla ilgili genizeti, kulakla ilgili enfeksiyonlar, sık iğneleyen enfeksiyonlar. Alerjik çocuklarda bunlar normal çocuklara göre çok daha sık gözleniyor. Çünkü çocuğun alerji nedeniyle burnu tıkalı, sürekli hapşırıyor. Buna bağlı olarak da burun tıkanıklığı ağzı açık uyumayı getiriyor. Ağızdan nefes alıp vermeyi getiriyor. Çocuğun boğazı kuruyor. Kuruduğu için daha kolay enfeksiyon oluyor. Daha kolay enfeksiyon olunca bademcik problemleri, genizeti problemleri üzerine ekleniyor. Yani bu bir kısır döngü oluşturuyor. Çocukluk çağında ayrı bir önemi var alerjinin. Evet, huzursuz çocuklar dediğimiz değil mi? Uyku problemi. Ailelere de burada bir rahatsızlık, sıkıntı yaratıyor. Evet, doğru söylüyorsunuz. Sinüzit konusuna o zaman yavaş yavaş geçmek istiyorum. Sinüzit de alerji gibi aslında çok şikayet edilen bir durum. Nedir sinüzit? Neden böyle bir rahatsızlıkla karşılaşıyoruz? Şimdi sinüsler her insanda çeşitli boyutlarda ve çeşitli sayıda olan yapılar. Bunlar kafa kemikleri içerisindeki havalı boşluklar. Bunların fonksiyonları var. Yani bunların bir amacı var, en azından öyle söyleyeyim. Orada lanetane oluşmuş boşluklar değil. Bu boşluklar bizim nefes alıp verme sırasında aldığımız havanın nemlendirilmesinden, ısıtılmasından sorumlu. Aynı zamanda konuşma sırasında konuşma sesinin rezonansından sorumlu. Yani birçok fonksiyonu olan yapılar. Bunların burun içerisine açılma delikleri var. Bunlar çok küçük deliklerdir. Yani yaklaşık 1 milimetre, 1,5 milimetre çapında delikler. Bu sayede sinüslerin içinde oluşan salgıyı bu deliklerle dışarıya boşaltabiliyorlar. Çünkü sürekli bir salgı oluşur. Bütün burnumuzun içinde ve sinüslerin içinde. Normal bir insanda yaklaşık günde 2 litre.
böyle bir salgı oluşur ve biz bunu yutarız farkında olmadan. Her ne oluyorsa işte burunda kemik eğriliği, polip ya da alerjik rahatsızlıklar bu deliklerin kapanmasına sebep olursa sinüs içinde oluşan salgıyı boşaltamıyor. Ve aynı zamanda yapması gereken fonksiyonları yerine getiremiyor. Yani havayı nemlendiremiyor, ısıtamıyor, kişi ağızdan nefes alıp vermek zorunda kalıyor ve buna bağlı problemler ortaya çıkıyor. Salgıyı boşaltamadığı zaman sinüsün içinde o salgı birikiyor, basınç oluşturuyor ve buna bağlı baş ağrıları oluşuyor. Yine salgıyı boşaltamadığı zaman bahsettiğimiz o rezonans etkisini gösteremiyor. Kişide seste bozukluklar ortaya çıkıyor yani. Değişik ses, bizim nazone ses dediğimiz burun tıkanıklığı varmış gibi sesler ortaya çıkarıyor. Yine bu salgı içeride biriktiği zaman sinüsün içinde çok kolay enfeksiyon gelişiyor ve enfeksiyona bağlı aslında ciddi şikayetler oluşuyor. Peki ne yapmak lazım? Yani ne yapmak lazım? Sinüziti olan hastada buna sebep olan nedeni ortaya çıkarmak lazım ve bunu çözmek lazım. Bazı nedenler geri dönüşümsüz tedavi edilebilir ama bazı nedenler sürekli tekrar eden nedenlerdir ve bunlar sürekli de tedavi gerektirir. Bunlardan biraz bahsedeceğiz şimdi. Evet. O yüzden hep sinüzit hastaları şey der. Yani bazısı ben ameliyat oldum çok rahatladım derken bazıları ben sinüzit ameliyatı oldum ama tekrar etti bir sene sonra, 2 sene sonra diyebilir. İşte sinüzite en sık neden olan şey burunda kemik eğriliğidir. Yani ciddi kemik eğriliği olan hastalarda bu kemik eğriliğinin baskısına bağlı olarak sinüslerde tıkanıklık ve buna bağlı yineleyen sinüzitler meydana gelir. Bu hastalarda tedavinin de en önemli basamağı bu kemik eğriliğinin düzeltilmesi. Tabii sinüsün kanalı iyice daraldı ve kapandıysa geçirilen enfeksiyonlara bağlı sinüse yönelik de bizim fonksiyonel endoskopik sinüs cerrahisi dediğimiz bir cerrahiyle o sinüsü açıp temizlemek de mümkün beraberinde. Bunun dışında önemli bir sebep biraz önce bahsettiğimiz alerjilerdir. Alerjik hastalarda 2 tip sinüsit gelişir. Yani sınıflandırmak biraz yanlış olabilir ama alerjisi olan hastalarda sürekli devam eden alerjiye bağlı olarak mukozalarda ödem meydana gelir. Bu ödeme bağlı sinüsit gelişebilir ki bu alerji tedavisiyle çözülebilecek bir şey. Ama bazen de alerjik hastalarda özellikle astımla birlikte alerjik riniti olan hastalarda gördüğümüz nazal polip denilen bir rahatsızlık var. Nazal polip burun içerisindeki mukoza burun içini döşeyen deri. Burun içerisindeki mukozanın çok ciddi ödemlenmesi sonucu üzüm salkımı şeklinde bizim polip dediğimiz burun içerisinde anormal yapılar oluşuyor. Bu genetik bir rahatsızlık. Her insanda olan, her alerjisi olan da gözlenebilen bir şey değil. Bu polipler üzüm salkımı şeklinde bütün burnun içini kaplıyorlar ve sinüslerin ağzını kapatıyorlar. Hatta sinüslerin içini dolduruyorlar. Tabii bunun bilinen şu an için yaygın poliplerin tek tedavisi cerrahi. Cerrahi olarak o poliplerin temizlenmesi. Evet. Hattımızda bir izleyicimiz var. Alo. Alo. Buyurun, hoş geldiniz. Sağ ol, iyi günler hanımefendi. İyi günler. Van'dan arıyorum da bu doktor beye bir soru soracak. Tabii ki alalım sorunuzu, buyurun. Bu şeyle ilgili olarak benim akıntı yok. Burnumda hiç akıntı yok hanımefendi. Doktor bey bunu soracaktım. Yani akıntı hep geriye doğru gidiyor. Onun için hep boğazım kuruyor. Boğazımı kurutuyor. Yani büyük ihtimalle burnunuzda bir kemik eğriliği var. Burun tıkanıklığına sebep olan. Beraberinde sinüzit de olabilir. Burundan rahat nefes alamadığınız için ağızdan nefes alıyorsunuz ve buna bağlı olarak da boğazınız kuruyor. Yani Van'da olduğunuz için mutlaka orada bir kulak burun boğaz doktoruna gidin. O da aynı şeyleri size söyleyecektir. Büyük ihtimalle de burundan daha rahat nefes alabilmeniz için buruna yönelik bir ameliyat gerekmekte size. Peki, teşekkür ederim. Biz teşekkür ediyoruz. Geçmiş olsun. Poliplerden bahsediyorduk. Evet, ben sözü size bıraktım. Süper bilgiler veriyorsunuz. Polipler yani hastaların en fazla muzdarip olduğu şeylerden biri. Biraz önce de bahsettim yani bazı sebeplerin tedavisi var ve geri dönüşü yok ama bazı sebeplerin tedavi etseniz de tekrar ediyor demiştim. Polipler bunlar. İstediğiniz kadar siz polipleri iyi temizleyin. Kimi hastada 5 yılda, 6 yılda, kimi hastada 1-2 yılda hemen tekrar ediyor, tekrar oluşuyor. Bu genetik bir rahatsızlık. Bunun önüne geçmek mümkün değil. Ama temizlememek de bir çözüm değil. Yani hastanın bütün burnunun içini dolduran polipler oluştuğu zaman
Bir süre sonra bu sinüslerde enfeksiyon da bazı komplikasyonlara sebep olabiliyor. Dolayısıyla bu tip şikayeti olan hastalarda dönem dönem polipleri temizlemek zorundayız. İşte o yüzden bu hastalar, yani ben 2 kere bu tip rahatsızlığı olup 6 kere, 7 kere, 8 kere ameliyat olan hastalar var. Genelde hastaların sorduğu o zaten. Sinüziti olan hastalara ameliyat önerdiğimizde hasta hemen tamam bu ameliyat olacağız ama doktor bey tekrar eder mi, tekrar oluşur mu diye soruyorlar. Polipli hastalarda böyle ama her sinüziti olan hastalarda tekrar edecek demek değil. Tekrar etmez yani sinüzit enfeksiyonu. Ama poliplerde maalesef böyle bir sıkıntımız var. Yani ameliyat da etsek, ilaç tedavisi de versek dönemsel tekrarları oluyor. Bunların tekrar temizlenmesi gerekiyor, tedavi edilmesi gerekiyor. Evet, peki diğer rahatsızlıklarla karıştırılabiliyor mu? Ayırıcı tanıyı nasıl koyuyorsunuz? Mesela alerji, grip vesaire gibi. Çünkü sinüzit, evet. Sinüzitle alerjinin şikayetleri birbirine yakındır. Eskiden sinüzit tomografi olmadan önce, yani takribi 50-60 yıl öncesinde bahsediyoruz. Yani olsa sinüzittir deyilerek tedavi ediliyordu. Evet. Yani bugün için altın standart tomografi tabii ki. Akut bir sinüziti tanı koymanız mümkün. Yani bugünkü endoskopik muayeneyle, burun içerisini kamerayla inceleyerek sinüslerin ağzından iltihap püh akıyorsa buna tanı koymak mümkün. Ama kronikleşmiş bir sinüziti, eğer sinüs ağızları kapalı, dışarıya herhangi bir akıntı yoksa muayene ederek tanı koymak çok zor. Yani hastanın şikayetleriyle şüphelenebilirsiniz. Buna yönelik tedavi verebilirsiniz imkanınız yoksa ama %100 bu sinüzittir diyemezsiniz. Onun tanısını koymak için tomografi çekmek zorundasınız. Yani bugün için böyle. Paranazal sinüs tomografisi denilen bir tomografi yöntemi var. Bu yöntemle %100 tanı koyuyoruz yani. Kronik sinüziti olan. Evet. O şekilde yapılabiliyor. Tekrarlayan bir rahatsızlık dedik. Peki bu bazı hastalar. Yani her sinüzit hastasına değil, polibi olanlarda özellikle. Evet. Ameliyattan sonra peki hastalara neler öneriyorsunuz? Nelere daha çok dikkat ederlerse belki tekrarlama olasılığı daha az olabilir? Yani hastaların aktif katılımıyla önüne geçebilecekleri bir şey değil bu. Yani siz şunu yapın, bunu yapın, sinüzit olmayın. Şimdi şu akla gelebilir. Genelde aileler, anneler, babalar şunu söylüyorlar hep. Islak saçla dışarıya çıkıyor bu çocuk, hep sinüzit olur. Yani böyle bir şey yok. Yani böyle bir şey yok maalesef. Keşke o kadar kolay olsa. Yani vücut direnci düştüğü durumlarda hasta bir gribal enfeksiyona yakalanabilir. Bunun sonucu akut sinüzit olabilir. Ameliyat olan hasta da olur akut sinüzit. Onu tedavi verirsiniz, geçer. Kronik sinüzit kişinin elinde olan bir şey değildir. Kronik sinüzit anatomik bozukluklara bağlı gelişen bir şeydir. Yani bunu engellemek mümkün değil. Polip kişinin elinde olan bir şey değil. Tekrar eder. Ama şu var, yani çok yoğun polibi olan, sık tekrar eden hastalarda ilaç tedavisi veriyoruz. Düzenli nazal steroid kullandırıyoruz. Yani bunları düzenli kullanmak önemli. Daha geç tekrar etmesi açısından. Evet. Fırat Bey çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Yine çok değerli bilgiler verdiniz bizlere. Teşekkürler. Değerli izleyenler, bugün stüdyomuzda İzmir Özel Ento Kulak Burun Boğaz Merkezi'nden operatör doktor Fırat Demirtaşoğlu bizlerle birlikteydi. Mevsimsel alerji, ışık tedavisi, rinolayt ve sinüzitten bahsettik. Değerli izleyenler, sağlıklı kalın, mutlu kalın diyorum. Hoşçakalın.